Brynhawn da, a diolch am ymuno Brynhawn yma dy sesiwn. Fy enw i yw Luke Rasmussen, a dwi'n gweithio i Addysgwyr Cymru. A Brynhawn yma, dwi'n mynd i roi tyma bach o cipolwg i chi o'r gwasanaeth a o Addysgwyr Cymru, o ran sut ni gallu cefnogi chi, falle fel unigolyn neu fel sefydliad sy'n gweithio yn y sector addysg. So, o ran Brynhawn yma, dwi'n mynd i roi tyma bach o gwybodaeth ynglyn â beth yw Addysgwyr Cymru, beth yw'r gwasanaeth. Tyma bach o gwybodaeth amdano ni fel tîm a beth dyn ni'n neud o ran mynd mas a gweithio yn y cymuned, gweithio o fewn sectorau gwahanol o fewn y sector addysg. A wedyn cipolwg fach o'r wefan wedyn a sut dych chi gallu fynd o'r gwybodaeth perthnasol i chi. Os ydych chi'n falle meddwl cymryd cam cyntaf neu'r cam nesaf o fewn y sector addysg, dyn ni di dod â gyr o gwybodaeth mewn i un lle gobeithio, a wedyn dyn ni fel tîm gallu cefnogi chi trwy gyda'r eich gyrfa yn y sector. So, ar y diwedd, bydd amser i chi gofyn unrhyw cwestiynau, so os oes y cwestiwn gyda chi o ran beth dwi wedi mynd trwy'r cyflwyniad, bydd amser i chi gofyn cwestiwn ar y diwedd. So, just i dechrau, so beth yw Addysgwyr Cymru? So, mae Addysgwyr Cymru, mae fe'n gwasanaeth eitha newydd. Dyn ni wedi bod o gwmpas am cwpl o flynyddoedd nawr. Mae fe'n gwasanaeth sy'n cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru a darparu gan Gyngor y Gweithlu Addysg. A prif nod Addysgwyr Cymru yw hyrwyddo gyrfaoedd yn y sector addysg. A dyn ni'n edrych ar ôl y sector addysg i gyd. So fel mae modd chi'n gweld fan hyn, dyn ni'n edrych ar ôl y sector ysgolion, dyn ni'n edrych ar ôl addysg bellach, gwaith ieuenctid, dysgu syliedig ar waith, a hefyd cyfleoedd yn y sector addysg oedolion. So dyn ni'n edrych ar ôl cyfleoedd eang a rolau hollol gwahanol sydd ar gael trwy gydol y sector addysg. Nawr, ar y wefan, mae yna 3 prif porth. So mae yna porth gyrfaoedd, mae yna porth hyfforddiant a porth swyddi. A beth dwi'n ei wneud mewn eiliad yw cymryd chi trwyddo'r wefan i dangos chi ble mae'r gwybodaeth perthnasol i chi falle a beth sydd ar gael trwy'r wefan. A wedyn dyn ni fel tîm wedyn, mae'n y gwasanaeth reolaeth chymorth. So os ydych chi'n, fel ni'n sôn, os ydych chi'n meddwl cymryd y cam nesaf o fewn y sector neu falle cymryd cam gwahanol neu'r cam cyntaf, dyn ni yma i helpu chi a roi chi'r cefnogaeth i mynd ymlaen trwy gydol eich gyrfa. So, fel sôn, mae'r tîm yn eitha fach, dyn ni'n led Cymru a dyn ni'n gweithio yn ôl 3 nod penodol. So, y nod cyntaf yw trial datblygu a cael mwy o addysgwyr sy'n gallu addysgu trwy'r Cymraeg. So, fi, fel nes i sôn i Luke Rasmussen, a dwi'n gyfrifol o ran recrwtio athrawon a addysgwyr Cymraeg. Yn ôl nod Llywodraeth Cymru o gael filiwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. So, dwi yn gweithio yn yr ysgolion, yn y colegau, yn y cymuned a gyda'r prifysgolion i annog pobl i meddwl falle am dod a ymuno mewn gyrfa yn y sector addysg. Wedyn, mae fy nghydweithwyr Lydia. Mae Lydia yn edrych ar ôl recrwtio ar gyfer pynciau blaenoriaeth, so pynciau fel Cymraeg, fel mathemateg, fel y gwyddoniaeth ac yn y blaen, yn ôl trial gael y pobl yma mewn i'r sector addysg i dysgu'r pynciau pwysig yma, ble falle mae'r angen i gael mwy o addysgwyr i dysgu'r pynciau yma. A wedyn yn olaf, fy cydweithwyr ymuno'r, mae fe'n edrych ar ôl cefnogi pobl sydd falle'n dod o cefndiroedd ethnig lleiafrifol yn ôl nod Llywodraeth Cymru i trial wneud yn siŵr bod y sector addysg a'r addysgwyr sy'n gweithio yng Nghymru yn edrych ar ôl ac yn adlewyrchu'r cymunedau ble dyn ni gyd yn byw. So, dyn ni fel tîm, fel ni'n sôn, dyn ni'n gweithio yn cyffredinol i recrwtio athrawon a addysgwyr trwy gydol y sector addysg, ond hefyd mae'r 3 nod perthnasol gyda ni. So, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw just dangos fath o cipolwg o'r wefan a beth sydd ar gael a sut falle chi defnyddio'r wefan i gael y gwybodaeth i'ch hunan. So, na i just rannu'r sgrin i dangos
y wefan. So mae modd i chi fynd o'r wefan, so just addysgwyr.cymru neu Saesneg educators.wales. Mae'r wefan wrth gwrs yn dwyieithog, so mae modd i chi edrych ar y wefan. So fel nes i sôn, mae yna 3 porth. So os dyn ni'n mynd lan i'r dde ar y top fan hyn, mae modd i ni mynd i'r diwyslan. A fel mae modd chi gweld, mae yna 3 porth perthnasol yn gyntaf, so porth gyrfaoedd, porth hyfforddiant, porth swyddi. So dwi'n mynd i just dangos just yn gyflym, os dyn ni'n mynd i'r porth gyrfaoedd, dyn ni'n gweld y sectorau gwahanol o fewn y sector addysg, so yr sector ysgolion, sector addysg bellach, dysgu syliedig o gwaith ieuenctid a ddysgu oedolion. A nod y porth yma o'r wefan yw os dwi'n mynd mewn i'r sector ysgolion, mae gyd o'r gwybodaeth fan hyn o ran beth mae fe fel i gweithio yn y sector ysgolion. So, tyma bach o cebolwg, mae yna fideos ar gael o pobl sy'n gweithio, dim actorion, pobl sy'n gweithio yn y sector yn rannu beth mae fe fel i gweithio yn y sector, a mae hon ar gael yn gyd o'r sectorau gwahanol. Wedyn, dyn ni'n gweld y rolau gwahanol, so mae yna llwyth o rolau gwahanol, ond y prif rolau, so y ddysgwyr, cynorthwyydd, rolau arweinyddiaeth, a hefyd falle athrawon cyflenwi, ac yn y blaen. So mae modd i chi gweld, a falle meddwl, so y fewn y ddysgwyr, ni'n gallu mynd mewn i gweld beth mae fe fel i bod yn athro, so beth yw athro, a wedyn pa fath o cymwysterau sydd angen, so mae modd chi gweld pa cymwysterau sydd angen, os fyddwch chi moyn wneud y swydd yma, a wedyn chi'n gallu clicio trwyddo i gweld y gwybodaeth yma. Mae gwybodaeth ynglyn â cyllid, so pa fath o cyllid sydd ar gael, os o'n i'n mynd i hyfforddi, a hefyd y llwybrau gwahanol, so llwybrau llawn amser, ran amser, a hefyd llwybrau cyflogedig. So mae gyd o'r gwybodaeth, a wedyn ynglyn â'r sgiliau sydd yn angenreidiol i wneud y rôl yma, a wedyn tyma bach gwybodaeth ynglyn â beth fyddwch chi'n disgwyl fel cyflog yn y rolau gwahanol. So mae hon ar gael ar gyfer gyd o'r rolau gwahanol yn y sectorau gwahanol yn y holl sector addysg. So dyna'r porth gyrfaoedd. So fel ni'n dweud, wrth i chi edrych yn y porth gyrfaoedd, mae modd i chi gweld pa cymwysterau sydd angen, a wedyn chi gallu clicio trwyddo, ond mae hefyd modd i chi dod trwyddo i'r porth hyfforddiant a gweld cymwysterau sydd ar gael, a hefyd falle datblygiad proffesiynol, dysgu proffesiynol. So, dyn ni wedi trial dod at ei gilydd llwyth o colegau, prifysgolion a cwmnïau sydd yn darparu cymwysterau gwahanol. So mae modd i chi edrych ar pwy sy'n darparu. So mae modd i chi chwilio lan fan hyn o dan cymwysterau, falle edrych ar pwy sy'n darparu cwrs tar, neu pwy sy'n darparu falle dysgu proffesiynol perthnasol, a wedyn dyn ni'n gweld pwy sy'n darparu, mae modd i chi clicio trwyddo a gweld beth sydd ar gael fyna. Ac yn olaf, mae modd i chi edrych yn y porth swyddi. So ar ôl i chi falle darllen, byddwch chi'n gweld pa fath o rolau sydd ar gael, byddwch chi'n deall pa fath o hyfforddiant sydd angen i chi gyflawni, a wedyn ar ôl i chi gorffen a chi'n gael y cymhwyster, falle chi'n edrych am y swydd cyntaf, neu falle dych chi'n rhywun sydd yn gweithio yn y sector addysg a falle edrych am swydd newydd. Mae modd i chi dod trwyddo i'r porth swyddi a chwilio fan hyn o ran y rolau a swyddi sydd ar gael. So mae modd i ni edrych a chwilio o ran teitl y swydd, neu falle os oes cyflogwr perthnasol, mae modd i chi chwilio fanna fel cyngor neu o fewn lleoliad. So os na i dangos just yn gyflym, os na i mynd trwyddo, na i just dewis Conwy, ond os ydyn chwilio o ran rolau a swyddi sydd ar gael, dyn ni'n gweld fan hyn llwyth o swyddi gwahanol, so mae yna swyddi cynorthwyo, mae yna athrawon perthnasol fan hyn, so, a mae modd i chi wedyn clicio trwyddo a gweld tyma bach gwybodaeth ynglyn â'r swydd, a wedyn
just ar y dde fan hyn, mae modd i chi ymgeisio. Nawr fel arfer, mae hon mynd i wedyn cymryd chi trwyddo i wefan awdurdod lleol ble mae modd i chi creu ymgais ar gyfer y swydd yma. So, modd i chi wedyn, fel unigolyn, mae modd i chi creu proffil, creu cyfrif ar wefan Addysgwyr Cymru. So, os na i mynd mewn fan hyn, so mae modd i fi, dwi wedi creu cyfrif, so mae modd i fi uwchlwytho gwybodaeth ynglyn amdano fy hun i llenwi mewn y proffil. Mae modd i fi uwchlwytho CV neu llythyr eglur hawl, ond hefyd falle'n bwysig, mae modd i chi wedyn hefyd lawr fan hyn, yn fy nhongfen, so mae modd i chi yn y gosodiadau, sori, mae modd i chi creu hysbysiadau rybyddion. So os ydych chi'n edrych amdano swydd penodol, neu chi moyn gael rhyw fath o hysbyseb, os oes swydd perthnasol yn dod lan i chi, mae modd i chi wneud hynny. So o ran y rôl neu'r pwnc, neu hyd yn oed y lleoliad, neu os oes unrhyw sefydliad perthnasol, mae modd i chi creu hon fel bod chi'n cael rybydd pan bod swyddi newydd yn cael ei roi lan. So, na i just dangos chi just yn gyflym o ran, so dyma beth chi'n gweld o fewn y proffil, ond i chi falle os dim proffil dych chi, mae modd chi creu'r proffil ar cyfrif fan hyn, so just cofrestrwch heddiw, a mae modd i chi wedyn creu proffil fel addysgwr. So mae jyst angen i chi creu enw defnyddwyr a cyfrinair ac yn y blaen a cofrestru, a wedyn byddwch chi'n cael e-bost i creu'r cyfrif yma, a wedyn mae modd i chi defnyddio'r wefan wedyn i edrych am swyddi perthnasol i chi. So wrth i chi fel mynd trwyddo, fel ni'n dweud, os ydych chi'n gweld o ran unrhyw rôl sydd falle yn sefyll mas i chi pan bod chi wedi mewn gofnodi, mae modd i chi arbed y rolau perthnasol fel bod chi'n gallu mynd nôl a edrych ar nhw amser all wedyn. So just yn olaf, ar y wefan hefyd, mae yna porth digwyddiadau. So mae gwybodaeth fan hyn ynglyn â gweithdy dyn ni'n rhedeg fel tîm o ran falle paratoi ar gyfer ymgais ar gyfer y cwrs tar, neu falle paratoi ymgais ar gyfer y rôl neu swydd perthnasol o fewn y sector addysg, a hefyd digwyddiadau ble dyn ni fel tîm allan o gwmpas falle Lywodraeth Cymru yn y cymuned ac yn y blaen yn troi lan yn ffair gyrfaoedd ac yn y blaen i siarad â pobl ynglyn â'r sector addysg a cyfleoedd eang sydd ar gael i chi. So, a'n olaf, mae modd i chi cysylltu dyn ni wedyn, neu lle trwy'r wefan, neu trwy e-bost, neu dros y ffôn, a mae modd i chi, os oes yna cwestiwn, neu os ydych chi angen cymorth neu unrhyw beth, mae modd i chi cysylltu dyn ni fel bod ni'n gallu cymnogi chi cymryd y cam nesaf. O'n i wedi sôn amdano'r digwyddiadau sydd ar gael, mae yna digwyddiadau ar y wefan, ond os ydych chi'n gweithio falle i sefydliad a ydych chi'n meddwl bydde fe'n fuddiol i ni dod mewn i'ch ysgol, neu'ch coleg, neu'ch prifysgol, i siarad yr myfyrwyr, neu i siarad â chi fel tîm ynglyn â beth dyn ni gallu wneud i cyfnogi chi, falle sy'n meddwl amdano neu'n gweithio yn y sector addysg, di'ch cysylltu dyn ni fel tîm trwy'r wefan a na i roi'r gwybodaeth mewn eiliad o ran sut ydych chi'n gallu wneud hynny. So, dyn ni ar gael i roi'r cymorth yma i chi, neu i unrhyw sydd yn meddwl amdano neu'n gweithio yn y sector addysg. So dyma cipolwg fach i chi o beth sydd ar gael trwy'r wefan. Ond fel ni'n dweud, dyn ni allan, dyn ni'n gweithio dy bobl yn y cymuned, gweithio dy bobl sydd falle meddwl am cymryd y cam nesaf i helpu chi a annog chi a roi chi'r gobeithio'r hyder i symud ymlaen a cymryd y cam nesaf. So, fel nes i dweud ar y dechrau, mae modd i ni cymryd a ateb i'r cwestiynau nawr, ond fel ni'n dweud, mae gwybodaeth yma
ar gael i chi. So os ydych chi am edrych ar y wefan neu cysylltu dyn ni fel tîm gwybodaeth at y Addysgwyr Cymru, mae'n chi wneud hynny. Ond dyn ni ar gael nawr os oes yna cwestiwn gyda unrhyw un ynglyn â beth sydd wedi mynd trwyddo fan hyn. Dyn ni'n hapus ateb y cwestiynau nawr. So diolch yn fawr a hapus i cymryd unrhyw cwestiynau.